Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 30, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Paletwa ih bom an thlakmi ah minung pahnih an thi. NUG in upa minung pali an hnaṭuan in an suah. Ralhrang 50 an kap that. Ramri motor letmi sungin Myanmar rammi minung 28 an kai. Gaza do awknak ah minung 65,000 tlun an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Paletwa ih bom an thlakmi ah minung pahnih an thi. Chin ramkulh Paletwa khuapi ah ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ruangah minung pahnih an thi ih mipum 20 hrawng in hriamhma an ngah, tiah Paletwa Council Chin ramkulh ih ṭuanvo neitu in a sim. September ni 29 mizan sun nazi 12 le khuai hrawngah ralhrang pawl cun jet fighter in pawng 500 tluk ritmi bom pathum an thlak. Cuih ralhrang bom thlakmi sungah kum 40 hrawng a simi Daw Tu Za Wei le kum 18 hrihruai Ma Mya Mya Khin an thi ih minung 20 hrawng in hriamhma an ngah ih tlunah inn siatmi khal an um. Bom an thlak timi hi nemhnget thei a si. Khuapi sung sizung kiangkap ah an thlak. Hriamhma ngah le mithi cazin cu felfai in kan thei hrih lo. Inn le building siat khal an um. Ralhrang bom thlakmi sungah hriamhma ngahtu sungin an nun khuasuak theinak ding hrang thinphan um khal an tel. Paletwa khuapi cu 2024 kum January ni 14 sun ah Arakan Army, AA pawl in an control zomi a si. Arakan National League for Democracy, ULA AA in Yakhai ramkulh Arakan Army, AA cu famkim zet in an ukhruai zo hai ih do awknak a um lonak tlawng in market, sizung, biakinn le hmun dang pawl mibur umnak hmun pawl ah ciangtik lai caan khalah tipar lam khal siseh, vanpar lam do awknak khal siseh, ralthuampi hmangin an do ruangah mipi pawl dinhmun in an hlan hnakin ralring deuh ih um ding le fimkhur zet ih um dingin forhfialnak an nei. NUG in upa minung pali an hnaṭuan in an suah. Sakai ramṭhen Kalay peng ah National Unity Government, NUG kuthnuai ih hnaṭuantu palik bawi pakhat le Township General Administration, PGA upa pakhat cu September ni 10 ah hnaṭuan colhter an si, tiah khuami pawl in September ni 29 ah an sim. Hnaṭuannak ih an bantermi pawl cu NUG kuthnuai ih um Kalay District palik ah palik bawi a simi U Aung Ci le Pyithu Administration District, PAD ṭuanvo neitu U Lu Le pawl cu Central thupeknak in an hnaṭuan in colhter an si. An lungkim lonak thubuai an thehlut hnuah tlunlam ihsin an colhter tiah theih a si. Hi vekin Kalay District palik hruaitu palik bawi pakhat le khuabawi PAO pakhat hnacolhternak cu NUG zungpi ih thupeknak in tuahmi a si. Kalay peng acozah sungtel pakhat hmin langter duh lomi ih a rel dan ahcun hite pahnih hin thupek an thlun duh lo ruang le hna ṭha tein an ṭuan duh lo ruangah an report hngai hnuah an hna ihsin bantermi an si. U Aung Ci cun an hnaṭuan dingmi lenglan in thil a tuah tiah theih a si. U Lu Le cu 2024 thawk khan report an tuahsak cingcing. A hnaṭuan a daithlan tuk ruangah tu le tu report an tuahsak. Khuasung palik bawi le PAF in charge hna cu ban an si ko nain hnaṭuan a lawngmi ah aiawhtu ding an ret hrih lo, tiah khuasungmi pawl in an sim. Sakai ramṭhen ah rampi lungrualnak acozah NUG in Kani peng thuṭhentu pawlkom chairman Daw Pan Ṭhua le khua thuṭhentu pawlkom sungtel dang pali, U Kalon, U Jamani le U Pinlong pali pawl cu July ni 17 ah an hna an colhter. Cuih hnu July ni 29 ah Kani khuapi Energy Ministry ih khuabawi pakhat khal an colhter, tiah tualsung ummi pakhat in a sim. Ralhrang 50 an kap that. Kayin ramkulh Dimosu le Pherusu zimpi do awknak sungah ralhrang lam minung 50 kiangkap an thi ih ralhrang mawṭaw pahnih hnakin mal lo an siat thu cu Kayin National Defence Force Center ih ṭuanvo neitu mi pakhat in a sim. August thla in thawk Dimosu peng ah ralhrang thazaang tampi thawn ralhmai an ra nor ih Dimosu, Pherusu le Bawlakhe zimpi tluan ah pehzom in an do aw vivo. Cuih tlunah Dimosu peng Dawng Ngan Kha veng ah ralhrang pawl in thazaang tam zet thawn ralhmai an sial ruangah do awknak nasa tak a suak ih ralhrang pawl in vanzam bom thlaknak le drone bom thlaknak in an do lawng si loin ralthuampi khal in nitin an kap tiah theih a si. Zintluan do awknak sungah ralhrang lam in mithi an um. A liamcia August thla khalah ralhrang thi in minung 20 ihsin 50 hrawng an um. Cuih tlunah ralhrang mawṭaw pahnih khal a siat. Mube ahcun do awknak a sosang lo. Kan dongzar ah Mube khuapi kiang ih um khuate pawl ah lo hnaṭuantu mipi pathum cu ralhrang kawngsil in an kai ih an hrem tiah hlianghlainak kan tuahmi in kan thei. Demosu le Pharusu zimpi tluan ah ralhrang pawl ramhai nawr in hmunram an nawr ih zimpi kiang ih um khuate pawl cu ralthuampi in an kap rero. Cuih tlunah Demosu le Pharusu peng in ralhmai nawrtu ralhrang pawl thawn a feh tlangmi mawṭaw pawl cu number 14 high level ralkap training zingnak tlawng an thleng zo ih cuih hmun ihsin Bawlakhe peng lam pan in ralhmai sial dingin an timtuah rero. Pharusu le Demosu timi cu ralhrang kem pawl kim zet in an ret tiah sim a theih. Bawlakhe tiang ralhmai nawr ih pan ding an si vekin a lang. Ralhrang thazaang 1000 hrawng an um. Demosu ihsin Pharusu tiang a si. Curuangah ralhrang ralhmai nawrnak hmunram pawl le a kiangkap um khuami pawl dinhmun in ralring zet ih um dingah le hmunram um dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ih thusuahmi vekin thlun cio dingah theihternak an nei. Kayin ramkulh ah Demosu, Pharusu le Phekhung, cumi pawl lamah ralhrang ralhmai nawr pawl an um. Dothlengnak cu ziangtik lai caan khalah a sosang theimi dinhmun a si ruangah mipi pawl kilhimnak lam ralring tein um cio dingah hmunram um mipi ralkap pawl in forhfialnak an nei tiah KNDF Center ih ṭuanvo neitu mi pakhat in a sim. Ramri mawṭaw letmi sungin Myanmar rammi minung 28 an kai. September ni 29 zinglam nazi 1 hrawngah Thailand ram thlanglam Kanchanaburi ramkulh ah dan loin Myanmar ram thawn awtu pawl an phurtu mawṭaw pakhat cu Kanchanaburi ramkulh ih ummi checkgate pakhat kan ih a mawn lai ah a sipit a ṭhing thei lo ih a let tiah Khawsut English thuthang in an phuang. Mipa 19 le nunau pakua a phurtu mawṭaw pakhat cu a hlan khan in rak hngaktu mi chek pawikom pawl ih an khammi cu cawl duh loin sipit cak zet in a mawn ruangah hmunram um mipa pakhat ih mawṭaw le bike pawl a pah ih cutin zingkiang khur sungah a tla. Mawṭaw mawngtu pa cu a tlansuak thei nain mawṭaw sung ih to hnaṭuan ding ih Myanmar ram ihsin ra thawntu minung 28 pawl cu an zatein an kai hai. Hriamhma besia ngah le a thi cu an um lo. Dan lo ih Myanmar ram ihsin ra luttu hnaṭuan ding pawikom pawl cu ramri ihsin lawng in an lutmi a si ih Bangkok le cuih kiangkap um ramkulh pawl ah hnaṭuan hawl ding an si ih minung pakhat ah broker hnenah Thai baht 18,000 in 20,000 tiang an pe. An kaimi pawl hi hliakhlainak le thusutnak kan tuah hnuah anmah pawl cu dan lo ih lut an si ruangah dan le dun vekin thubuai tuahsak in hremnak kan pe ding a si, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Gaza do awknak ah minung 65,000 tlun an thi. Gaza khuapi ih Hamas ralthuam kai pawl in Israel ram luhcilh ih an rak do lai ah Hamas ralthuam kai pawl in Israel mipi minung 2,500 tlun an rak that ih ralphaw ah minung 200 tlun an rak kai. Cutin Israel lam khal in Gaza khuapi ah nasa tak in do awknak an fehpi. Gaza khuapi ih do awknak ah Israel lam khal in Palestine mipi telin Hamas ralthuam kai minung 65,000 tlun an that ih minung tam zet in hriamhma an ngah. Gaza khuapi sung ih Palestine mipi pawl ih harsatnak an tonmi pawl hi hriamhma ngah ralhmai nawr ralkap pawl ih hriamhma tluk in an tuar. Gaza khuapi sung ih do awknak a sosang vivo a si le a tlun ih tarlangmi hnakin Palestine mipi telin Hamas ralthuam kai lam mithi le hriamhma ngah an pung vivo thei tiah a zalenmi zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Britain ram Medical Journal ti ih kawhmi BMJ cun Hamas pawl in Israel ram luhcilh ih an do hnu Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sung ih operation an fehpimi sungah Gaza mipi pawl ih hriamhma an ngahmi zinzoinak kan tuah tikah meisa kang ruangah ke pahnih sungraltu an um, kut nei nawn lo an um, khua hmu thei nawn lo minung tampi an um. Hi hriamhma pawl kan zoh tikah a tlangpi thu in leilam ih do awknak a fehpitu professional ralkap pawl ih an ngahmi hriamhma thawn a bang aw. Kutke sungraltu in anmai kut le ke vek cia an hmu sal nawn lo ding. Mit pahnih sungraltu pawl khal in anmai original mit vek an ngah sal thei nawn lo ding. Cutikah ralhmai ih raldotu hnakin sunzatlaknak an tong sawn tiah kan sim thei. Do awknak sung ih hriamhma ngah ralkap le Gaza khuapi sung Palestine pawl ih hriamhma ngahmi a danglam lo. Hrekkhat pawl cu ralhmai nawr ralkap pawl ih ngahmi hriamhma hnakin an hriamhma a besia sawn. Hitin khal sim a theih. Hamas ralthuam kai pawl in an mipi an humhim thei lo thawn a bang aw. Israel le Hamas karlak ih do awknak ruangah Palestine mipi tinghra tlun pawl in umnak ding inn an nei nawn lo. Minung tampi in ei in ngah theinak hrangah an talbuai. Khatlam ah Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sung luh theinak lamzin pawl biakhiah nei ih an kham ruangah bomnak petu pawl hrangah harsatnak a um. 2024 kum August thla ihsin 2025 kum February thla sung Gaza khuapi ih a cangmi ral ruang ih hriamhma ngah Palestine mipi pawl hnenah zinzawinak kan tuah hnuah tu vekin a dikmi thusuah kan tuah theinak a si. Cuih tlunah zinzawinak tuahtu Afghan pawl ih ralkap cazin an kholkhawmmi, sizung ih thleng dam lo an tuamhlawmmi, a dam hrih laimi mina pawl ih thuhla an ngahmi sung khalin hminsinnak kan la. 2023 kum October ni 7 sun ihsin an thawkmi Gaza khuapi ih do awknak ah Palestine mipi telin Hamas ralthuam kai minung 65,000 tlun an thi ih minung 160,000 tlun pawl in hriamhma an ngah. Israel pawl in Gaza khuapi lak do awknak an fehpimi ah leitlun ram tam zet cun Israel an mawhpuh ih nasa zet in an dokalhnak an langter. Palestine mipi pawl cu ralhmainawk ralkap vekin hriamhma an ngah ih hrekkhat cu ralhmainawktu hnakin an hriamhma a bet sawn tiah leitlun ram tam zet khal in an sim. Operation vek ih zinzawinak kan tuahmi ah Gaza khuapi sung mipi hriamhma ngah zatek sungah 18% pawl cu meikang ruang ih hriamhma ngah an si ih ṭhen thum ih ṭhen hnih pawl cu ralthuampi puakkuai le raldonak vanzam thawn bom thlaknak ruang ih hriamhma ngah pawl an si. Meikang ruang ih hriamhma ngah pawl cu an hriamhma a betsiat vekin hriamhma ngahtu sungah nauhak minung tam zet an tel tiah Britain ram Medical Journal ti ih kawhmi BMJ cun hminsinnak an tuah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.